All Assam Karbi Youth and Students Union atum pen di phutara langso Kazirong hangpi Forest IPL Megami. Karbi lame ni hangdon Sri Long Riame atum pen arpu ka chalarame kapadopon. Pini ada pabirta long pen kado kabya phantame adab ke mea kardom nang pazuriklo tangte pini ada pabirta juitha Karbi Anglong pen di Mahasau district pen angtan kedo Karbi atum kisung ke boy kedo anta ki claim kedam rap pe jila pen kacherap kacheto ji aphan pusi All Assam Karbi Youth and Students Union pu hamphang asong mahang pathek ponlo laso asong mahang pathek pondet pen jangmi po ni phai krip ho arni di phu taro langso kachirong hangpi Forest IB along chethan chimum ame pedopon All Assam Karbi Youth and Students Union TRP ame Meipu Chandra Singh Rong Pipen kache pahem phu pon ame along aluhi man pen All Assam Karbi Youth and Students Union Bidisar mate Karbi Welfare Autonomous Council CM Dr. Sar Singh Inti Kongchun Bang Ananta Milik KCS TRP Meipu Kongchun Bang la pen All Assam Karbi Youth and Student Union pen trainer Cap District atum Chetongdu Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum piniar nianta ST status long lelang. Lasi ST status prabjin pen kache palong pon jiaphan laso amelong chethan chimumpon. All Assam Karbi Youth and Students Union hamphang asong atum Karbi Anglong hempret ke hangalong ta arjab dun thipji. Lan chotkali Karbi Anglong aradatum kisung ke boyalong an cherap cheto dunji. Lason Karbi Anglong pen di Mahasau district pen angtan kedo Karbi atum kisung ke boyalong anta Karbi Anglong pen di Mahasau district along kedo Karbi arod atum anta nang cherap cheto dun nang jipusi All Assam Karbi Youth and Students Union TRP Meipu Chandra Singh Rong Pipen choning report Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum anta jutang jubat nim rokom anta isivet bonta Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum ST status kelong le rek lake Karbi khay phan isi nang ke thap ason mandetlo lasi Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum aphanta prapjin pen ST status kelong ji aphan KCS atum pen arjab dun thipji pusi KCS TRP Meipu pen ningji po Assam Karbi Youth and Student Unionor etu prothom executive meeting asile yate ami jothesto kisman hidanto lulu he hidanto nuhuri agontuk homer ami eneka hidanto lua nuhuri kam korim bole eneka loisu ইয়াত অকল আমাৰ সংগঠনৰ বিষয়ে আলোচনা হৈছে All Assam Karbi Youth and Student Union আগন্তুক সময়ত কেনেকৈ কাম কৰিব তাৰ পৰিকল্পনা কৰা হৈছে এইটো আমাৰ 8খন জিলাৰ বিষয়ববীয়াসকলে আহি পেলাই ভাগ লৈছে এইটো মিটিং হয় আজি আমি কাজিৰঙা হাংপি গেষ্ট হাউচত প্ৰথম কাৰ্যনিৰ্বাহক সভা অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে ইয়াত 8খন জিলাৰ সদৌ অসম কাৰ্বি যুৱ ছাত্ৰ সন্থাৰ প্ৰতিনিধিসকল আহি উপস্থিত হৈছেহি আৰু আমি আগন্তুক দিনত আসলতে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমাহাছাওৰ বাহিৰত থকা 8খন জিলাত বসবাস কৰা কাৰ্বিসকলৰ যি মূল সমস্যা আমাৰ সম্পূৰ্ণৰূপে আজি তাৰিখলৈকে ভাৰত স্বাধীন হোৱা ৭৮ বছৰ হোৱাৰ পাছতো জনজাতিকৰণ হোৱা নাই আৰু আমাৰ কাৰ্বি ৱেলফেয়াৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কিছু কাম বাকি থাকি গৈছে সেই কামখিনি কেনেধৰণে আমি আদায় কৰিম বা চৰকাৰক আমাৰ দাবীবোৰ কেনেকৈ আমি উত্থাপন কৰিম বা অনাগত দিনত আমি সদৌ অসম কাৰ্বি যুৱ ছাত্ৰ সন্থাই কেনেধৰণে আমি কাম কৰি যাম বা সংগ্ৰাম কৰি যাম জাতিটোৰ কাৰণে লিতুম কাৰ্বি আংলং লাপেন ডিমাহাছাও আংটান কেদো ডিষ্ট্ৰিক্ট নেৰ কেপালং কাৰ্বিয়া খেইদো সেহলাদা কেদো কাৰ্বিয়া তুম পিনিয়াৰ নি আন্তা la Bharat adet sadhin kelong nengkan 78 years api pusitami full fledged ST status long nena la sihala dak ST status ke palong jia phan la penilitum Karbi Welfare Autonomous Council sitamenilitum or taking aside dulang la pen annual budget alam dulang la si la hai hui hala dak Karbi atuma kisunga kemang kapa plengji koson sinitum ke claim ke dam jima pusi All Assam Karbi Youth and Students Union atum la dak nilitum pini sikprung pen
dak district ne kep long ni tum central body tum to la selam ni tum pensi ni tum sikjit pen ke chin ti ke je tham padu pon no la pen ko son si ni tum hadak thoi long ke do kar be tum aphan aparman ke che song nang ji ma ke claim ke dam nang ji ma lai hu ku thak si pin ni tum ka cheng bai padu pon Karbi itum elam ta isibet ijutang ta isibet atomo kurkimo ta isibet lapwa isibet poi pi ta me ko son ko pi pelone litom phan isibet along klamong nang bi beda la bangke sining duk lam lo isibet along klamon ke itum dakke ST Hills itu ST si long lo Karbi yang long lapen di mahaso ke do Karbi akan ke tame along ka prek asam ardo along ka prek ke do district long ke do na Karbi phamang ke no anta la ST status modela so aman pi peda la bangke konandi nana itu phan nang ke thak dukok lo si la bangke ning duk lo si itu Karbi jutang song pen bangke Karbi no hok le donon Assam ba India nohok le donon Karbi pan ke isibet dan si arjap tun long nai pusin tung ke akemang la si duling aku thak tame litum ini tu mahin tame lagi pacu ni long pipi ma bidi sore don tame cirap dui pan si ta atha lo jang mini phai kre pho suri ni rai ko trok arni Karbi la mena mai ni hang thon suri long ria mai me thang asai hem hanjang lang so long ar pu ko chelara mai pedo pon bangso me sar tu ses warte rang me phu ke le ni hang thon suri long ria me hin pensi me chori pon me ke phalam the sar sampri ki mi phangcho chun bang ke le ni hang thon suri long ria me hin pensi than pa jurmi pon bangso long Karbi la mena me ni hang thon suri long ria me ka parlo ke le ro tum chitong du bangso phi Karbi la mena me ni hang thon suri long ria me ki claim ke dam aphu thak chathan pon arpu ko chelara me long ka to ka ve cheron sarpen Karbi la mena me ni hang thon suri long ria me ning kan suri ni rain ko trok pen suri ni rain koronar ke ba pharmat ka chari ponji aphan ingwai pon son si me phu sar William Singnar dun me phu sar sampri ki mi phangchu dun me phu sar Juliram Timung chun bang sar Rup Singh Tokpi rap chun bang sar Kleng Borbe rap chun bang sar Asot Rongphar dhin rimbang sar Bapuram Rongpi rap dhin rimbang sar Ramchandra Timung sai hem chun bang sar Trison Lekhe rap sai hem chun bang Thare sar Jonbe bidi sar tu seswar terang sar Sarachandra be sar Ram Singh terang atumaphan ingwai pon puthot kangdang amai nonang ki leji aru chiklo ni phai sir cap surihini rain kora tropar nisi pado ponthuji pusi me along chiparai ponsi me sen pen me pechun pon bukajan hanjang langso pen Bisnu Lekhe nangkelo birda tang te pini ada pa birda bangke kang tonik lo kadoka betame do me thak me kurwang tru